That's why mi see him add Rika. And Rika a chat off her bloodclaat mouth. She remember seh the first time she come over, she shave off her head clean clean and be like she mad and crazy. And dem want to bloodclaat be seen. Rika one loud mouth gyal from over Lava page. Yuh know she will walk and drink come inna foreign. Rika, yuh a one likkle dirty, all dat fuck out mouth beast. And mi nah go inna no argument pon bloodclaat TikTok. Cause mi nuh know unu from nowhere. Tell Jada mek him use yuh as di fly yuh bloodclaat be. Moderator, block di shit house dem. Gwaan back over unu fuck out batty king. Unu king batty rev out. Unu king nuh have no batty hole. Gwaan back over deh. Gwaan back over unu rev out batty king. Weh gyal use and freak out. Gyal use brush and twirl dem batty. Like when bloodclaat baby mother use Q-tip a twirl inna pickney ears. Nuh come yah so. Cause mi nuh home fi bad mind bloodclaat somebody weh craven. How mi a go bad mind bloodclaat somebody weh money nah show? Yuh see over dem look black. Dem seh look over dem, over look black and be inna di one bloodclaat green hoodie. How mi a go bad mind somebody weh inna di one green hoodie weeks, pon top a weeks, pon top a weeks, pon top a weeks? Yuh nuh see inna di one hoodie, unu king inna di one set a suit a clothes daily. Unu cyaan tell unu king go bathe. When unu king done bloodclaat rank, a so him go a bed. Unu king nasty.